Agraw aqbayli n temdint n Québec ad d-iheggi tameɣra meqqren ass n ssebt 7 yennayer 2023 ɣef 7 n tmeddit akked sin icennayen, Lwaliya Busaɛd. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ya ɛyiɣ deg ddunit mmteɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, tafat ur d-tban ara. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ya ɛyiɣ deg ddunit mmteɣ. Ɛmer Ḥamel akked terbaɛt Tafsut. Fell-i imeṭṭawen lǧerḥ-iw yeḥla, ḍeqqareɣ lhem, i win yebɣun ad t-yeddem ur d-cligeɣ ara. Di tzeqqa Le Château ɣef 7 n tmeddit d tasawent. Ssuma n lbiyi 40 idularen. Ma d igerdan n ddaw 12 iseggasen ad kecmen baṭel. Imukan n lbiɛ n les billets: Marché Mon Village, Marché Djurdjura, lqahwa Le Carrefour, Salon de coiffure Zina akked lqahwa n Tigejda. Ar taggara, ad nini tanemmirt tameqqrant i merra les sponsors i d-yefkan afus n tallelt i wakken ad d-tili tmeɣra-agi. Anṣuf yis-wen. Usmeɣ mi kem-walaɣ akken i tezhiḍ, mi k-ttɣenniɣ di lexyuḍ kkateɣ, akken mi ceṭṭḥeɣ, mi k-ttwaliɣ.